Jewe nitwa Ernest Ndikumana. Muno mwanya tuvugana nkaba ndi umurongozi wa BU Family, kandi nkaba ndi umuvisionnaire wayo kuko ari je nayitanguje. Hanyuma uyu munsi twe dufise igikorwa nyamukuru co gutanga amacertificat kugwaruka rushika 10 twashoboye kwigisha umwuga wo gukinjika no kwakira ingenzi, kuba akinjitse neza amenya ingene abitanga, hanyuma agashobora kubisigura. D'abord nuko BU Family gisigura kuba umunyamuryango, ni ukuvuga ngo mwabo 10 dutegerezwa yuko umwe wese nimwe aronka abandi 10 kugira ngo tubigishe entrepreneuriat, gute ibi bintu bibyaza umusaruro batagiye gukorera abantu cyane, ariko babisize mu buryo bw'amakoperative nk'uko indongozi z'igihugu zibidusaba, kugira ngo tugwanye ubushomeri mu gihugu kandi tugwanye ingwara z'ivyaduka zidakira kandi zitandukira, arizo les maladies chroniques. BU Family ifise imigambi myinshi, indoto ndende cyane muri kazoza, ko twifuza kwaméliorer amaserivisi ari mu gihugu, nitwarenga igihugu cacu tuje no hanze, ariko kandi twifuza kwaméliorer les lieux touristiques du pays, ko twaratembereye ahantu henshi ukabura n'irobine kugira ukarabe aho wifadikije ivu. Twifuza kuhashira amahoteli n'amaresitora VIP kandi diététique yakira ingenzi. Turifuza izina BU Family ko rizoba rifise abanonotsi batandukanye, ugasanga hari abathlètes bita BU Family, abafootballeurs bita BU Family, ugasanga hariyo ababasketeurs bita BU Family, kugira ngo dufavorize amagara meza, ko siporo nayo ija mu magara meza. Bwirizwa ahubwo gushira inguvu nyinshi mu gwaruka, kuko umuntu yicwa n'ivyo yafunguye canke yanyoye, bivanye n'ingene vyateguwe canke bivanye n'ingene vyarimwe canke ingene vyabitswe. Rero ni mu gwaruka dutegerezwa gushiramwo inguvu, kuko mbere washaka mu Burundi dufise urwaruka rwinshi, kandi nirwo rwaruka ruriko ruraba muri chômage technique. Nshaka rero kubigisha uwo mwuga kugira ngo bibesheho kandi batange ubuzi, igihugu cacu kivemwo ubukene. Natwe tugitangura batubwira ati: "Muragoye, mugiye kuba baboyi." Ariko uno munsi si uko biri, ko turabibona mu bihugu biteye imbere, umucuisinier ni umuntu atagira umwanya kandi arondegwa hirya no hino nirutumwako. Rero bizodutuma n'abo mu yandi makungu tubafasha, tukaronka idevise, igihugu cacu kikagwiramwo amahera y'agaciro, maze igihugu kigashika ku iterambere rirama.